Sir, dagijay kuliglig na iwaras, they're actually chassis dagijay. Ta imun na dagijay makina da idin. Ta ti pakpakasi ti manalo nito kabugaw is kasapulan dala una dagijay makina nun so nga inyon unami. Dan ti bagada ka di bali sumarunong to dagijay chassis i-timing dan tumanan. So nagsayat la una dagijay kapanunutan kami dagiti Federated Farmers tayo. Ta in timing damat di waras ken napaadda dagijay chassis ti kulkuliglig tayo. Kadagijay pakasapulan damanan. So nga sapay ko matay tuloy dala ta deta nagpintas nga aramid da pampanunutan dapat aming nga manalon. Actually ti Farmers Association iti talagang pangyaw awardan dagito nga programa ta isu damat iti direct beneficiaries for the 7171 implementation. Syempre damat kada barangay for every barangay damat ti kanya-kanyang asosasyon ket hamag nga malimitaran iti maysa nga barangay nga may maysa lang ti asosasyon na. Mabalin naman ti agbuo iti 2, 3, 1, uray, 4 no kahit da. Ang importante is amin isuda may ikkan iti kanya-kanyang provision iti implements for agriculture nga makaserbi lang iti respected land area within that barangay, di jurisdiction da. Amag nga mako nga sponsor pero talaga nga deserve damat. Deserving da kada gito nga programa iso nga ipagyaman na mila unay si anay na tutuloy nga kooperasyon nga ititadda dito LGU nga ipakpakam mo ken ipaspasak bay da. No dagiti sumaruno nga kasapulan da. One sir. Basta importante kanyame sa dapat iti request. The DJ programa ti LGU sakbay nga may iwaras mo na maitad iti maysa nga implement dapat adda ti accountability na DJ. At dapat ti maysa nga tao nga nag-request through a resolution nga gapukin DJ Farmers Association. Yung resolutionan da ni kastoy nga manalon, makasapol ti kastoy nga ganagan, kastoy nga makina. Tatnon di kasta awan tumalang iti question kanyami. No apay DJ ti in order mi, apay nga kastoy kaado ti nalami. Taddamat digito nga nakapapel nga tattao nga dimaw dawat kadigita. Ang mga makuna nga trademark pero talaga kasi dapat ti panagkita mi ni former mayor kan current vice mayor ni Apo Eddie Boy Kubangbang. Ano di kas may palpalagip man lat nga di ko to nga proyekto ang mga da kami itinaggapon na titattao tinaggapon na matlang. Trabaho mi matlang mangpaadda ken kita. Iso nga hangkampay lang pulos nga agbaybay ti utang ti inda imbaga nakam kenyada. Kapag dagito nga nakatado nga progreso ito ili tayo. Ewan sir, kaya syempre agyaman kami na una iti DILG kan tultulong ni Apo Gov Chavit, yung kastamin ni Apo LMP President Jeremy Golart, nga nang paadda kada iti fire trucks not only para iti Kabugaw, pero as well as iti daddo mga ili. So, Kabugaw being one of the first class municipality dito'y Ilocos 1st District, talagang rebang lang kasapulan tayo data. Yes, it's actually from a private group pero nag-courtesy call damat dito yung LGU nga ipakpakada da. Actually, I'm always open mat kadagita regardless of what are their affiliations basta nasayat matlat ta DJ intention da which is makatulong ken kastamet maka ititika kasang klase nga serbisyo. Ada to matlat ti LGU tatno tumulong kanya da. One sir, actually DJ Tupad nga naggapo ni Kong Ronald. Dakkel ti panagyaman di kito'y kakailyan mi. Tanay da kada ito yung gundaway nga may raman iti Tupad program. Kaya mangnamnama damat nga dato'y panaka-finish ti Tupad at dan tumanan ti sumarsaruno nga makatulong manan iti sa baling atak. Well sir, di kito'y scholars tayo. Maragsakan alat nga makikita isudan na umayda umawat. Ang kupay kit di bayagan, awatan dalatan. Umayag bumisita no mabalin. Sa DJ, palagip ko kanya na, tatanga dati Wara City Scholarship, nakadado kita Shopee Riders man na. Sapay ko matay tuloy dalat dati ko. Nagbasa nga siya and I'm very proud nga dumadagay di dumanda nung kanya nga news nga dato nag-top 1, nag-top 2, nag-top 3. Digay duma. As long as they can keep on par and digay duma, I don't mind. Senior, college, and high school. Well, tinamnaman man lang iti kakalyan ko dito Ilya Kabugaw kat sapay ko makita danto. Nino dito pagturturangan iti Kabugaw with the administration's vision which is the priority tatta is of course dito local economy tayo.
Hangam ako ng mabaybayan din do mga sectors kapag kandato yung vision pero amin nga sectors. Kaya't kung nga ma-addressan babaan iti local economy.